Hrơi anai, mông anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi hmâo tơm biă mơnit mông kiăng thâo kơ ană ƀôn sang plơi pla Dêga ta kơ tơlơi truh ƀơi lŏn ala. Yua anŭn tơlơi pơhing anŭn lĕ, yua dah mơi hmư̆ lu kơ tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar tač rơngiao met wa ayŏng adơi plơi pla anŭn mơ̆n. Mơi bruă rơwe ta hmư̆ tơlơi lĕ lĕ tơnap anai hmâo kơ tơlơi ur krao ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta dŏ anih čar tač rơngiao adih. Anŭn tơlơi ur krao kơmơi tơña kơ bruă anai hiư̆m pă lĕ tơlơi ur krao. Ur krao ană ƀôn sang ta mơ̆ hă, ƀôdah anŭn ur krao pơ arăng. Anŭn tơlơi pơhiăp anŭn lĕ ñu lĕ lĕ ur krao brơi kơ arăng, yua dah lĕ anŭn ur krao brơi kơ čar Kur. Yua anŭn tơlơi Kur anai yơh, jing ta hăng ñu lĕ jing sa đôč. Anŭn kơmơi kiăng ră ruai biă met wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu arăng tŭ mơ̆ hă? Ta anai mluk hăng arăng. Ta dŏ lăm čar arăng, anai mluk hăng arăng čar arăng, ta mơ̆ arăng lăm čar arăng rơngai laih, kual hơjăn laih. Ta mơnuih tuai, ta lĕ anai lĕ jing ta mbĭt rô anai rai đôč. Laih dơ̆ng, anai mŭt tơma ƀơi čar Kur anai yơh, ñu lĕ. Ñu hmâo tơlơi dưi mơ̆n anŭn, laih dơ̆ng hmâo kai kơjăp, ta kơna mă bruă ƀôn sang Dêga ta. Anŭn tơlơi mơi pơmĭn anai ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang bruă tơlơi pơhiăp hiư̆m pă lĕ găl mơ̆. Anai ñu tơlơi anai lĕ, ta thâo mơ̆, hơdơr kơ tơlơi ñu iâu luật quốc tế. Tơlơi pơhiăp kơ Mi lĕ, ta ƀăn lŏn ala, ih ƀu dưi dŏ čar anai pơkơdơ̆ng čar adih ôh. Ih pơkơdơ̆ng čar ih pô dưi, samơ̆ ih nao dŏ ƀơi čar anai, ih pơkơdơ̆ng čar pô ñu ƀu găl. Yua kơ ƀu găl, yua mơ̆ng anŭn ñu lĕ hmâo tơlơi phiăn. Tui hăng hlâo adih ta ƀuh laih, hăng rơnŭk thŭn 2007. Laih dơ̆ng, kơmơi dŏ sang krư̆ pơ anih Nam Hà adih kơmơi yơh tơlơi biă. Yua lĕ mơnuih mơ̆ tơ ñu tui mơi ruă ruê mơi ƀuh lĕ mơnuih Hmông met wa. Mơnuih Hmông lĕ ñu čăp, jing ur krao nao blah ƀơi čar Lào. Ñu mơnuih Việt Nam, samơ̆ nao blah čar Lào. Samơ̆ nao blah čar Lào hiư̆m pă, ñu tơlơi phiăn mơ̆, jing tơlơi anŭn anai soh tơlơi phiăn quốc tế. Jing arăng yap ñu lĕ mơnuih terrorist. Yua anŭn tơlơi ta ƀuh ling lang, ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ anŭn anai ñu, ñu hmâo lăng ôh. Ñu kăn tui sem lơi. Tui hloi ñu kiăng pơmĭn mă ñu ngă yơh. Pơmĭn mă ñu hiăp yơh. Yua tơlơi anai ta ƀuh. Tơlơi mơ̆n met wa. Tơlơi hơdip ta mơsĕ mơ̆n. Yua dah biă abih bang bruă lŏn ala anai ta kiăng ngă. Mơ̆ tơ ih kiăng ñam hơkă, ƀôdah ñam bai. Ih lăng kram gơ̆, alai gơ̆. Hiư̆m pă găl mơ̆ thâo mơ̆, alai čăm mơ̆, alai rơmon hă ih thâo yơh. Tơdah ih ngă kơmeh sang, ih lăng kơmeh kơpă, kơmeh wĕ ih thâo yơh. Tơ lĕ ƀuh kyâo anŭn tơ ngă yơh, hiư̆m thâo kơjăp lĕ. Yua anŭn tơlơi hơdip ta abih bang bruă ta khŏm sem lăng. Hơdră tơlơi phiăn. Ta dŏ čar arăng ta lăng tơlơi phiăn mơ̆n. Yua kơ Ơi Adai ñu pia ta pơ čar arăng lĕ ñu kiăng ta ƀuh tơlơi čar arăng hiư̆m pă ñu hơdip. Ta anăm mă tơlơi pơmĭn ta mơ̆ng plơi lŏn čar ta pơngư ta adih yơh. Pia ta čar arăng anăm pơjing mă ta. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng rai ta ƀuh. Mơsĕ anŭn kơ mơi ƀuh ră anai lŏm ta, ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ anŭn thâo mă hiăp, pơmĭn mă hiăp, pĕt mă, mlam rơpơi wai mă, dah mă ngă mă yơh. Mơsĕ anŭn mơ̆, kơ tơlơi anai. Rơnŭk ơi khua Viêm Thom kơ Ksor adih. Ñu ngă, tăp anŭn yơh ñu dưi ngă. Pơ ta ră anai hiư̆m pă ta tlưn bĕ. Anai tui kơ ƀuh ră anai lăp pơhiăp hiư̆m pă, hiăp kơnang pih pơhar pô hơr păn čô kơnang kơ čô ană ơi khua Viêm Thom đôč. Kơnang anai gơ̆ yơh. Pơ kơnang anai gơ̆ tơdah ta hmâo djru gơ̆ mơ̆ng tlôn hiư̆m pă tui mơ̆. Ƀu djơ̆ lĕ djru kơ tơlơi prăk ôh met wa. Tơlơi djru lĕ hăng tơlơi pơmĭn, hăng tơlơi gum gôp tơlơi pơhiăp. Prăk hmâo mơ̆, lĕ gum gôp tơlơi pơhiăp hmâo mơ̆. Yua kơ tơlơi ñu hmâo tơlơi, yua tơlơi abih bang hơdră, ñu gôp tơlơi hiăp kah kơ thâo pơmĭn. Ta sa čô gơ̆. Ñu kơ dưi gĕ pơjing lĕ. Yua tơlơi anŭn kơmơi ră ruai, kơ mơtă mơtăn ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta lĕ brơi ta pơñen abih bang bruă tơlơi pơhiăp ră anai. Anŭn tơlơi pơhiăp ră anai lĕ abih bang brơi ta ƀuh, hlâo ta kiăng ngă bruă ta kơsem lăng. Pơ hlâo kiăng ta kơsem lăng hiư̆m pă ta pơmĭn pơñen lăng. Bruă hơget ta dưi ngă, bruă hơget ta ƀu dưi ngă. Anŭn kah arăng thâo djru. Thâo laih ta hmâo tơlơi dưi. Tui lĕ ta hmâo tơlơi dưi ta dŏ hĭ klŏm ƀăn ta mơ̆ brơi arăng ngă pơkă ta mơ̆. Thâo laih arăng pơpă ta hmâo tơlơi tơnap. Kiăng arăng ngă pơkă ta, ta lĕ kơnap. Ta ka ƀu kơnap mơsĕ arăng. Yua kơ lĕ kơmơi kiăng lĕ anŭn. Yua dah ta ƀu nao ôh čih. Ta ƀu pơdah, pơdah mơ̆ rup pô huĭ mơ̆. Ih ƀuh mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang ta, mơ̆ng rơnŭk hlâo adih. Ƀuh Yuan nao kriăp. Ƀuh Yuan nao kriăp. Kơ ƀing dăng Yuan ñu pô lĕ dăng kơ hua, ƀơi rơkah ƀing Yuan hải ngoại, ƀu djơ̆ đăp bơni kơ ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Ta lĕ tơlơi găl mơ̆. Ih ƀuh ta lŏm nao. Ur krao mơ̆ Yuan. Lĕ trong Phạm Minh Chính nao hlâo adih ur krao mơ̆. Nguyễn Phú Trọng nao hlâo adih ur mơ̆. Pơ anai čơrê rơbê ta lĕ ta ƀu kiăng kơ Yuan ôh. Yua kơ ƀing kơnuk kơna cộng sản anai nao pơ čar Mi ta ƀu đa ƀu ur ôh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Ta hmâo bruă hăng Mi hă, ƀôdah ta hmâo bruă hăng Yuan. Anŭn brơi ta pơñen abih bang tơlơi pơhiăp anai. Tui kơ ƀuh ta hmâo bruă hăng Yuan, ta khŏm ƀu kơdơ̆ng Yuan anai. Ƀu djơ̆ ta kơdơ̆ng hăng Mi ôh. Mi lĕ jing ñu pơtlah kơđi đôč, mơ̆ dua. Ñu pơtlah kơđi. Pơ tơdah ta ƀu pơkơdơ̆ng ôh hiăp ôh hăng Yuan anai, ƀu pơkơdơ̆ng ôh hăng Yuan anai. Leh dơ̆ng ƀing Mi ñu thâo pơtlah kơđi pơ ta mơ̆. Mi dŏ kơ mơ̆ ruă ruai anai, Mi ñu thâo arăng ngă sat ta, ƀu djơ̆ lĕ thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ ta rơbat kơ ƀuh anŭn lĕ, ka ƀu ka tơpă lian ôh. Kơnang kơ arăng đơi či. Bang kơ arăng đơi. Mơsĕ anŭn tơlơi anai mơi lu mơ̆ kơ tơlơi rơngot ayŏng adơi ƀôn sang. Yua dah abih bang bruă lĕ ta pơmĭn mă. Ta pô yơh. Tơlơi đaŏ ta lĕ ta mơ̆n prŏng. Pô mơnuih ta lĕ ta mơ̆n prŏng. Tơlơi hiam klă ta lĕ ta mơ̆n, mơdrŏng ta mơ̆n, rơgơi ta mơ̆n. Samơ̆ tui kơ hmâo tơlơi tuč ñu hiư̆m pă, ta jing mlŭk abih bang. Yua ta mlŭk yơh, mơ̆ ƀing kơ arăng đôč ngă kơ ta. Yua anŭn tơlơi ruă ruai kơ ƀuh abih bang bruă anŭn, yua ta mlŭk yơh, mơ̆ dŏ ta bang kơ arăng đôč yơh, ta ƀu thâo ngă kơ ta pô. Yua kơ lĕ ta pơmĭn ta prŏng mă arăng djru pơmă ta. Rơnŭk anai lĕ rơnŭk Yuan yŏp thời buổi 4.0. Rơnŭk anai rơnŭk tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, tơlơi ƀuh. Rơnŭk anai lĕ, Ơi Adai ñu jao laih kơ ta tơlơi thâo. Ơi Adai ñu brơi laih ta hmâo tơlơi pơmĭn. Ơi Adai ñu brơi laih tơlơi kơtang kơ ta, samơ̆ ta kơƀah tơlơi luă gŭ. Ta sa lĕ ta kơƀah tơlơi luă gŭ, dua dơ̆ng ta yua tơlơi kơtang kơ ta pô, pơđĭ ta pô. Tơlơi anŭn ta ƀu thâo pơjing ôh jing. Ta ƀuh lĕ Ơi Adai brơi ta, yua hơget lĕ ta ƀu trŭn pran ta lĕ mă bruă gum gôp, ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla anai lĕ. Pô lĕ pô dih gah Yuan, pô dih, pô dih gah Yuan. Hơnai ta thâo mơ̆ hlơi pô gah Yuan. Tui kơ mơi ƀuh hơnai lĕ bruă ƀai, ƀu ur ôh, ƀu tơgŭ đĭ ôh, pô anŭn lĕ ñu gah Yuan. Khă dah ñu lĕ ñu hmâo gah Yuan, ñu anai lĕ mă bruă gah Yuan. Yua hơget lĕ, ñu anai hlâo tơ ñu kiăng glĕ pơ Việt Nam. Tơ ñu dŏ pơ Thái ñu kiăng glĕ, ñu ƀu khĭn pơdah hiăp ôh. Tơ ñu dŏ pơ Mi, Canada, New Zealand, Phần Lan, ñu kiăng hiăp đĭ ñu ƀu khĭn hiăp ôh, jing yua hơget. Ñu lĕ jing mă bruă kơnuk Yuan. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh tơlơi anai ta anăm pơmĭn ôh abih bang pô lĕ dih gah Yuan, pô dih gah Yuan. Mơi lăng anai pô ƀai anai pơkơdơ̆ng hăng Yuan, pô anŭn ƀu djơ̆ mă bruă kơ Yuan. Pô ƀai dŏ kret klŏm hĕ ƀăn anŭn. Pô anŭn lĕ ƀuh arăng ur pơ arăng, đôč sang anŏ tam ur, anai hia pơ sang arăng. Anŭn anai čơrê rơbê ta lĕ mơ̆, tơlơi pơhmutu rơnŭk hlâo dih, ơi yă prin tha ta ruă ruai đưm đă hlâo dih. Ñum pai sang ngŏ nơ yun suang sang yŭ, ñu găl mơ̆. Tơlơi anŭn ñu gun, yang tơ gun wŏk, čơrê lĕ gun wŏk. Tơlơi anai mơi ƀu djơ̆ hiăp pơkah phung mưč pô anai mưč pô adih ôh, brơi ta lăng pơñen. Ta ñum pai arăng, arăng ñum pai ta. Thŭn anai ta ur kơ arăng, thŭn tơi anai ur bĕ kơ ta dơ̆ng. Ƀu. Grăp thŭn anai ur kơ arăng săn yơh. Hlơi ta jing? Ta jing rơbôt. Ta jing čơrê ta lĕ miu. Miu anŭn năng tă pơhmua. Arăng kruh mă hơdơ̆. Arăng ƀôdah kă mơ̆ sum ao, tơi trŏ pơđon, tơi mơ̆. Arăng rơyuh mơ̆ng ta hĭ ñu pơ̆ yơh, rơyuh mơ̆ng ta hĭ pơ̆. Anai kar kaĭ mơ̆. Yuan yơh ƀu ñin či. Wăl rơbôt, tơlơi anai arăng tŏt mă ñăm ñi yơh, tŏt ñăm ñi yơh, ƀu yơh. Tơ anŭn. Ñu pô, ñu pơthâo či. Hmư̆ arăng tŏt tơ ñu đôč yơh. Ta dŏ lĕ lơluh nao arăng kơ lĕ nao ơi khua lah. Kơ lĕ kơ Đêga lah. Săm Đêga, ƀu ur kơ Đêga, nao ur kơ arăng. Yua anŭn yơh ƀu săng, mơi bơni ta ƀă anih ƀă blai. Mông anai hlăm jih mông, kâo khăp pap abih bang, tơdah mơ̆ng hiăp kâo ƀu tŭ mơnum, kâo ƀu găl ôh, kâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Ih pơmĭn glaĭ tơlơi mơ̆ng hiăp anai, găl hă ka. Djơ̆ mơ̆ hă, ta ñu tơpai sang ngŏ nao kơ dŏ sang yŭ hă. Anŭn yơh, abih bang bruă kơ ta khŏm ngă kơ ta pô hlâo. Ta lĕ ta kâo khăp kơ lŏn čar. Kâo khăp kơ ană tring. Samơ̆ sang anŏ ih pô ih ƀu khăp ôh. Tui mơ̆ ih khăp lŏn čar. Tơlơi đaŏ dơ̆ng kar kaĭ mơ̆n. Ih lĕ kâo khăp Ơi Adai biă mă. Pơ ayŏng ih, amĭ ih, ama ayŏng adơi ih, ƀơi anăp ih, ih ƀu khăp ôh, ih lĕ ih khăp Ơi Adai. Ană mơnuih ƀơi anăp ih ƀuh lĕ ih ƀu khăp ôh, pơ Ơi Adai ih thâo ƀuh ih lĕ ih khăp hiư̆m pă lĕ. Anŭn Jrai New Free, bơni ƀôn sang khăp ih. Jih tơlơi anai.